10ta Kanchanpur block ni bising khopjak Purbo Satnala ADC amchaini Dangachora kamini bwsai bwsa langma choi thangjak suchuruk bukhuk Chandorun Riyangni nok huk kereng mereng ni biyal wngwi tongmani jorao Kanchanpur 60 constituency Tipra Motha Block Committee khairokjagwi saktharwi phaikha cha sal 11 June 2022 salmario. O samungo manjak phaikha Tipra Mothani Central Committee ni Senior Leader Philip Riyangno khobwi YTF Block Committee ni adongrok. Tini chwng YTF rok bai khe Purbo Satnala ADC village oni khokmo Dangasora. Bo para o chini ayung bwrwi ya randi bwsa angchuk khe tongjamo nuk chikcha chikcha khe nuk chikcha watwi chomo nukba watwi phai khe tongthai kwrwi khe abo rok khaichu rok khaichu khe tongmo nuk ye. Chwng joto nangkhuk lai oro parani tere tangnai rok pak dalo yeno chwng ro tini nangkhuk lai tini bono nuk khong ha tongmai droi khe de je chup dei khe chwng building tere tongma tei khe phai ya bungsa ang tong droi khe step ma tei khe khe phano chwng tang diri mai no hiye chwng puila phai pho salai nangmo dei tini khe abo tang ri phai mi. Khe tini parani borok rok phano nangkuk ya ro. Chwng joto borok bangma khe nangkuk ya tabuk nuk tang tong ha. Khe bo tini asa khe o tini ordek paiya pho khnai pai rikhok rinai hiya chwng. Asa wngkhe bono bari khe khakchangma maya phio chini Kanchanpur YTF block committee rok no borok ni initiative lama bai. Tini jora keha chukya wng tongmo borok no chwng nangkuk mai mon bo. Bubagrani twidulmung bai bubagrani ideology bai je thang hama je hama laimo ma phunuk lai di mano chwng twi tongmai mon bo ye bubagrano phano pai phai hambai ma riphio. Hinkhe chini tini je bo samung tang phainai rok ro chwngno je nangkuk phainai rok no borok no phano joto no aini sabai thani wngya pho Tripura Mothani wngya pho joto no pai phai hambai rio. Khakchang joto no wasu sai no tini bo nuk le chwng tini pura khe rinai hiya chwng joto tanglai tong khakchang. Chwng YTF ni wngya chwng joto executive body chwng nangkuk lai ye to obo chwng i Satnala o phai ye chini kandi mano keha chwng organize khe chwng bo nok huk tang ri lai jaha hwnkhe chini tin bandil noi khe pai ri ha khe chwng abo bisingo chwng khakchang thakma mai himo khe chini senior leader chini Philip Riyang no bono khakchang mai mai phio, bo hwnkhe chini YTF asa habala tongmano bung phone bini utuk bai tere kaham khe habala mai mambo e bono bere bari bere khakchang. Te biskang rok te bodi ma samung rok nang te tong kho de. Tere biskang samung to tongnai, chwng khe chwng to jati bai se ye nangkuk bai khlai ba, to jati te habala no chwng nai tongo, tere khe jaga o. Khakchang. Acha, ting nang YTF Kanchanpur subdivision phai oro nangkuk phaimo, ma bo nuk tang rimo bekhe bekhe abono twi sak nang ri. Bar khaksa media takhurokno, akhe tini o chwng bo West Satnala, boro chwng East Satnala oro chwng tini randi bamwi khe tongjanai bini nuk siksa khe watwi rok chong thamon karono chwng ro parani juain bajama rok akhe roni monitoring committee rok bai belai ye akhe chwng block committee ni wngye joto nangkuk lai ye nuk tanglai tongo. Omni chwng joto ro o chini block committee ni Tipra Mothani chini president Bromnang Takhu Ata Uma Shankar bungo tongo, akhe phaimai sini chini Bromnang Ata Phillips, senior leaders Kanchanpur ni, akhe tere mai sini chini block committee ni executive, YTF ni block committee ni executive committee rok chini joto mai sini o, akhe boro para ni chairman chini monitoring committee ni Ata Ranjit bongphano tongo, chwng joto mle yero para lugo proja bai mle ye bo nuk tang. Khakchang. Niro program phaimo chwng swkango visit khe ha naithang phai ha. Tarpore tini o chwng je visit khe naimo dino bagrano chwng yachak phina ha, chwng phaiye tangye riphinai je chini chukmo ding. Chwng sa phinangmo dino tini o phaiye chwng riphai ha, nangkuk phai ha, khe ting rok riphai ha, chwng tangpho tangkuk lai phai ha, je tangmai monjora o, je monjora o. Soso tongo, ting nang phai. Aro tini uposthit tongnai chini YTF ni block committee ni president Prince Kumar Reang tongo, hwnkhe joto secretary tongo, joto organizing secretary tongo, borok tongphai akhe aboni loge loge o chini senior leader, Kanchanpur senior leader Philip Reang bo tongo. Akhe chini Kanchanpur Tipra Motha block committee ni president Ata Mosongko bo phano oro uposthit tongsing phaio chini loge o. Hwnkhe tini ro bo tini ro o, tini paithing ro o sasu chwngno nangkhuk ha, chwng phai maya khe tongmo jaga o chwngno brang nangkhuk phaimani chini senior leader Kanchanpur ni Philip Reang bung chwngno tini rok thil rok ja kichu nango chwngno nangkhuk jaha finance khe jaha chwngno. Chwng saijo mai.